Ciao insembel, oz faina visitas in differents pajais, na be da l'Europa, dimpersè da tot al muond. Sco prüm a Chile ill'America del Süd. Chile cumbatta nempe cun incendis enorms. Bain pussibel chi'd es il pü mal incendi insomma a Chile. Fingià ündesch persunas sun mortas. I arda in var 130 lös e be circa la mità es sot controlla. Ün grond problem es chi'd es pel mumaint fich chod in Chile, fin 39 grads. Il vent tira e perquai as derasan las flommas. Cumüns inters sun ars giò ed ils umans patischan. Blers han pers tot. Es sun rivo da salver tuots our d'chesa, ma la chesa, quella es arsa giò. Tuot mias vstias sun imprestos, ils stimfs, las s-charpas. I's suppona cha blers fös sun gnü miss aposta. Ils umans là provan però da güdar als pumpiers. Intant esa però eir rivà agüd dad oters pajais a Chile. 4000 pumpiers da la Frantscha, Mexico, Columbia ed oters pajais cumbattan cunter las flommas. Spranza dà eir il pü grond aeroplan cun aint aua per stüzzar il fö. Tornaina in Svizra. Lönch esa i fin cha l'inviern es rivà, ma l'ultim temp esa propa fraid quia. Perfet per ir ün pa a spass. In mincha cas per es qua, ils pinguins roials aint il zoo da Turitg. Otras bestias chi derivan da lös pü chods nun han forsa uschè vöglia sün spasseadas i'l fraid. Che cha ün s-chodamaint da fond ha da che far cun quai, vezzaivat uossa. Els cheu lain las temperaturas freidas, gie, freid. Per els stoi schizun esser sut diesch grads per ch'els astgien insumma ir a spass. Ina caussa ch'els paran da guder. Mo el zoo da Turitg ha buc mo animals o territoris pli freids, sco quels leopards da neiv, mobein è il cuntrari, animals che derivan ord tiaras cun temperaturas fetg cauldas bi entuorn 30 grads. Mo tge far cun quels oz cu ei unviern cheu en Svizra? Ina sligiaziun ei logica. Metter els en in liug scaldau sco en quella halla baghegiada pils elefants asiats. Bunamein 20 grads eisi cheu, temperaturas emperneivlas per els. Also nicht alle Tiere brauchen permanent 30 Grad, auch wenn sie es manchmal im Heimatland haben, da langen manchmal auch tiefere Temperaturen. Aber es geht darum, dass man hier einen Weg findet, wo den Tieren auch entsprechen wird. El ei gl'um che organisescha tut quellas mesiras ch'ils animals sesentien bein. Schon dapi plirs decennis ei el cheu el zoo da Turitg. Ed el schai cor da saver mussar animals da tuttas regiuns dil mund. Aschia seigi pusseivel dad educar la glieud, a dapli che la glieud sappi, dapi ch'ins sappi far per proteger animals. Und da gehören nicht nur Tiere dazu, die in der Schweiz daheim sind oder in Europa, da gehören auch Tiere dazu aus fernen Ländern, Afrika, Südamerika, Asien. Und dort hat es halt viele Tierarten, spannende Tierarten, die wärmere Klimate gewöhnt sind. Und wenn wir die hier richtig halten, müssen wir denen halt auch entsprechende Konditionen schaffen. Hallas per elefants devi schon pli baul, mo schloc era quei not aschi sempel da dar in da casa ad animals ch'ein buc disai temperaturas svizras. Ei devan buc tuttas pusseivladads tecnicas. La consequenza, all'entschatta vevi mo entuorn duamilli animals el zoo. Oz perencunter ei quei varga quatermilli, pia il dobel. Ina pusseivladad tecnica ei in scaldament del plantschiu. Da geht es darum, dass die Leute aus ein bisschen wärmeren Gebieten kommen und wir ihnen einfach gerne einen Platz offerieren der ein bisschen, ein bisschen angenehmer ist, wenn es ein bisschen kalt ist. Also die Platte ist nicht heiß, man kann keine Spiegeleier drauf machen. Es ist einfach leicht, leicht temperiert, damit es ein bisschen angenehmer ist, als im Schnee rauszuliegen. Und das nutzen die Tiere eigentlich noch sehr gerne. Ils liuns mondien aunc bugen a spass dall'aria frestga. Mo quei gi che nus vein visitau els, han ei buca queidas da star giuadora, malgrad lur crap scaldau han els pli bugen fatg in cupid endadens. A quels che els cheu han insumma negina casa scaldada. Els dierman pia schizun giuadora, a quei da tuttas temperaturas. Per els buc problem cun lur pegl che scaulda. Ils biars animals vessen esser jalus, ils animals d'unviern sco els cheu che han nuot encunter la ferdaglia e che san star all'aria frestga senza trics tecnics. Mo aschi gleiti sco che vegn stad es il contrari, perquei ch'ils pinguins han lu memia cauld e ston star en ina halla frestgentada. Er no in Svizra, schi dafatta l'Europa ha üna sort s-chodamaint, il curraint del Golf. Perquai staina ir oura i'l Atlantic. Là es il curraint dal Golf, ün flümatsch chi transportescha dapü aua sco tuot ils flüms chi dà insomma sül muond. E sainza quel curraint dal Golf vessa no quia ün inviern fraid sco illa Sibiria. Nossas mars ein adina en moviment. Ins sa semiginar las mars sco ina gronda tschenta da transport. Ad il current dil Golf ei ina part da quei grond sistem da currents da mars. El entscheiva egl Atlantic el vest dil continent african. Entras vents e la rotaziun dalla tiara flessegia il current el Golf de Mexico. Leu sescaulda l'aua sin radund 30 grads Celsius, cunquai ch'il sulegl scaulda entuorn igl equator pli fetg. Entras il sulegl svapuriseschia l'aua ed ei ha dapli sal ella mar. E cunquai che l'aua alla surfatscha ei pli caulda che quella ella profunditad, soflan ils vents l'aua caulda cun bia sal in direcziun nord. Il current dil Golf semetta sin viadi tier nus. Cun 10,000 kilometers lunghezia ei el il pli grond ed el pli spert current en nossas mars. Cu il current dil Golf ei avon l'Europa, sesparta el en treis parts. Ina part va direcziun sid, ina viers ost e tschella el nord, nua che bia calira vegn dada giu ell'aria. L'aua vegn entras il pol dil nord puspei pli freida. E cunquei che l'aua vegn pli freida e cuntegn bia sal, ei ella pli spessa e greva e va a bass. Quei schabegia denter la Norvegia, Grönlanda ed Islanda. Leu anflein nus lu ella pli gronda cascada dil mund, semplamein sut la surfatscha dalla mar. A leu dat l'aua lu en ina profunditad da tochen 4 millimeters. Cunquei che l'aua dat fetg spert ella profunditad, vegn ei adina puspei aua tschitschada suenter. Biars animals drovan il current dil Golf per far viadis dalla Caribica si el nord. Mo il current porta buc mo animals, mobein era e calira che vegn dada giu dall'aua e l'aria. Ils vents portan quella calira tochen lunsch viaden ella tiara. Aschia datti ell'Europa temperaturas pli migeivlas che in auters territoris ch'ein silla medema altezia. Senza il current dil Golf fussi ter nus rodund tschun tocca diesch grads pli freid. Il curraint del Golf es adüna in movimaint. Aua fraida cun bler sal paisa dapü, va a bass e stira cun sai otr'aua. Uschè po gnir davo aua choda dal süd. Quel movimaint pudess però gnir disturbà. Il clima vegn pü chod, glatschers leuan ed uschè va dapü aua dutscha aint il mar. Il movimaint stess lura salda. L'aua choda, quai chi porta a no eir l'ajer chod, nun gniss pü pro no in Europa. Oh oh. Ed hoz va il curraint del golf eir tras il studio! Ja no, lura faina halt inavant uschè. No, jain uossa ill'Australia. Quels han in giövgia festivà lur di naziunal. Dus australians han però fat festa in Engiadina. Pro els ina güsta il prüm daina ün sguard sün quella gronda festa. Mariah e Michael da Melbourne en l'Australia in dus da nov surmesters ch'in pi mumaint en las scolas grischunas. Quei barat da surmesters è in project che las scolas svizras fan ensemble cun las scolas dall'Australia. A caschun dil Gi naziunal dall'Australia mussan els in sault tradiziunal. Cunquai che Mariah e Michael baiavan mia englais ed ils uffants rumantschs san buca schi bein englais, ei nuota schi sempel da capir in l'auter. Mo quai saja esser interessant ed il project parta plascher. It's amazing and I love teaching students of Id es bunischem ed ogni en scoula a scolars d'otras culturas. Da chattar vias per communichar es üna sfida. A mai plascha quai. A real challenge and it's good. I love it. La scola ei bia pli pintga che l'Australia. Cheu hai pli pauc affons e pli pauc persunal, aber gest quei fa ora quell'atmosfera curteseivla e fascinonta. Igl ei fantastic. Cunquai che Mariah e Michael san betg ir a tgea, stattan els tar famiglias ospitantas. Per exempel Michael dalla famiglia Albertin a Ramosch. Era fetg flot el eser sul char e per discuorrer d'inglais n'hai l'impreschiun eir manà fich bler. Sul flot, el es ün char jover cun mai i ussa sa eir daplü inglais i el ha mainà koalas. Ad ascheia emprendan ils giasts dall'Australia ad enconuscher nossa cultura e naturalmein era il contrari. Yeah, che robas! A ballar sco ils aborigines han ils dus australians er mussà illa scola a Valsot in Engiadina. Egl Australia Day vegn festivaus per regurdar als 26 de gener 1788. Lu ein numnadamein per l'emprema ga europeans passai sin terren australian. A per la gronda part dils australians ei quei lu ein di da fiasta che vegn celebraus cun ceremonias, concerts ad canuns e grilladas. Ma buc tuts han gust da far fiasta e demonstreschan. Pel pievel indigen, els Aborigines, eisi buc exnum in di da fiasta. Pertgei cu ch'ils europeans ein arrivai avon 229 onns, ha in temps da pitir entschiet per els. Entras malsognas ed cumbats ein biars dad els morts ed els han è piars ina gronda part da lur territori da viver. El nord dall'Australia vivan las tradiziuns dils Aborigines aunc pli ferm, cunquei ch'ils europeans ein sederasai leu pli tard. Quist'on chi vegn va quel proget lura inavant, schi's chatta darcheu scolas e famiglias ospitantas. Quai es stat per hoz e sto nempe ir a süntar a mai. Stat bain in e tschüss insembel!